Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam. Dengan Pak soe nan? Bukhari. Bukhari, ya. Bacut, Pak, nyoe kan lôn tanyong masalah sejarah asal usul kubu Aneuk Lhèe nyoe, bacut, jeuet, eh? Bapak cerita bacut kiban sejarah jih, asal usul jih kok sampai lagèe ramé ureueng-ureueng nyang jak peuleueh kaôi keunoe kadang, eh? Nyoe sejarah tapeugah aju ngon ureueng nyang miet dipo. Kiban? Aneuk miet dipo. Aneuk miet dipo. Nyang poh nyan? Nyang poh, meunyoe meunurot keterangan, hai nyan na haba tadeungoe wali nyang poh. Wali, wali droe, deh. Cuman nyang jeulaih hana, meutadeungoe haba, nyoe ureueng umum jiteupeue kubu Aneuk Lhèe nyoe ipoh wali demi harta, kan? Berarti tapi wali meunyoe nyang seubeutôi jih, meunyoe tadeungoe ureueng awai peugah nyan memang ureueng nyang poh nyan hana soe kalon. Hana soe kalon. Berarti jipoh masa nyan thon 1946, berarti hana soe kalon watèe poh. Cuma lhèe malam lhèe keujadian baru geuteumé ureueng nyoe. Nyan peutanda pih na geubi peutanda lé Allah dibeudôh cahya u langèt. Beudôh cahya bak berarti simalam, dua malam, bak lhèe malam baru ka seutôt lah. Cahya nyan. Seutôt geuteumé, baru geuteumé manyèt. Daerah pat nyan jih? Geuteumé daerah nyan. Daerah Abu Limo nyan lah, 20 meter saho lah. Di 20 meter dari kubu. 20 meter saho manyèt jih. Jadi kan oh, jarak, antara, jarak antara, jarak manyèt, jarak antara satu mayat dengan mayat lain nanti 20 meter. 20 meter lah. Berarti dari jrat nyoe ngon nyang iteumé nyan padum meter kira-kira nyan? Jadi nyang keu lheueh geuteumé karena masa nyan hana mupat alamat. Jadi geucok inisiatif ureueng gampông geukubu lah inoe. Nah, karena kan hana mupat alamat. Jadi berarti sidroe inong dua droe agam. Sidroe inong dua droe agam. Agam. Berarti nyang tuha jih na, memang adék akak kiban cerita jih? Adék abang satu keluarga lah. Satu keluarga. Berarti Usman, Nurdin, Usman, Nurma. Berarti nyang tuha Usman? Nurdin. Nurdin. Nurdin 14 thon. 14 thon. Usman 12, Nurma 10. Nurma 10. Berarti nyang inong tulot dah. Inong tulot. Inong tulot dah. Berarti jarak makam jinoe antara tempat nyang penemuan kira-kira sekitar 50 meter lah. 50 meter lebih kurang, kan? Berarti 3 uroe, 3 malam masih? 3 uroe, 3 malam, berarti nyan peutanda karena deuh, deuh cahya. Deuh cahya. Deuh cahya. Tapeugah soe poh, meunyoe peugah tanyoe wali nyang poh hana kalon, kan? Teuma haba cerita ureueng nyoe memang nyang tateupeue. Meunyoe memang di Aceh, kubu Aneuk Lhèe memang nyang tateupeue kan wali nyang poh. Tapi watèe tatanyong troh keluarga keunoe, peugah keu. Berarti na troh keluarga keunoe? Na troh keluarga. Dari pane asli berarti? Berandan. Berandan Medan. Berandan Medan. Medan, berarti keluarga besar Kuala Simpang. Kuala Simpang. Keluarga besar Kuala Simpang. Berarti sampai jinoe mantong jak-jak keunoe. Mantong troh bak thon berarti geuundang ureueng nyoe na khanduri troh bak thon. Tiap thon lagèe khanduri baroesa, eh? Oke, khanduri baroesa. Khanduri baroesa nyang rayeuk nyan, eh? Geuundang keluarga. Berarti bukan aneuk nyoe, abang ada dengar peugah aneuk ulèe balang, nyan kiban? Kon. Kon, kiban cit, aneuk ureueng kaya. Nyoe meunoe turut tadeungoe jinoe nyang kisah keluarga nyang jak keunoe, aneuk ureueng gasien. Ya agak nyan geupeugah bekas teuntara masa nyan, dalam masa Jepang. Ya. Agak nyan sidroe teuntara Indonesia lah. Teuntara. Berarti nyan jinoe veteran lah. Veteran, veteran awai, eh. Veteran lah. Jadi yah geuh ureueng Jawa. Mak geuh ureueng Teumieng, ya. Aneuk lhèe nyoe. Berarti yah ureueng Jawa, mak Teumieng. Mak Teumieng. Berarti watèe phôn beurangkat keunoe dari pat nyan? Peue dari deh, barat, peue timu? Dari barat timu. Timu. Menurut cerita tadeungoe, nyoe cerita ureueng awai peugah, kan. Mak tanyoe takalon hana cit. Hai umu tanyoe dunoe pane, kan. Ya. Jadi menurut masa nyan geupeugah na ureueng keumawe bak tutue nyan. Jadi na geudeungoe aneuk miet klik. Na deungoe aneuk miet klik, "Tolong, tolong, tolong." Malam, uroe. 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 Uroe, seupôt, seupôt uroe. Jadi watèe masa nyan inoe uteuen. Uteuen lah, uteuen. Rimba raya. Thon 1946 masa nyan uteuen. Mantong jalan setapak. Jadi tolong-tolong, jadi hana muphom bahwa saji peue keuh tota tolong-tolong ngon moto, moto Jeep mirah. Moto Jeep mirah jameun. Jeep mirah jameun. Jadi akhé cerita moto nyan hana trép lé si na menjelang silim, jibalek lom keudeh sijeuem. Jadi ka seungab lah lam moto nyan hana lé aneuk miet klik. Berarti cerita jih aneuk miet klik nyoe dalam moto. Dalam moto. Nyang geudeungoe geumeugawe bak tutue, kira geumeugawe. Ha, makanya menurut cerita ureueng awai peugah. Na saboh cerita geupeugah aneuk manyak nyoe dipuwoe bak khanduri u Kuta Raja. Di Banda Aceh lah gini. Ha, jadi Kota Raja hana troh, u gampông hana puwoe. Na nyang cerita lagèe meunan. Nyan berarti puwoe dari idéh, puwoe bunoe. Iba, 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 ya, iba Kori. Ya, ba khanuri. Na nyang geucerita menurut aneuk Pak Uma, takira Pak Cik aneuk manyak lhèe nyoe, meunyoe gobnyan peugah cerita, aneuk manyak nyoe gadôh di rumoh inan di Paya Brok, Rantau Panyang. Oh, di Rantau Panyang. Jadi ayah gobnyan menurut peugah, berarti kakek gobnyan na geucok lahan di Paya Brok, Rantau Panyang masa nyan. Ya. Jadi aneuk gobnyan berarti Harun saboh teuntra, Pak Uma saboh teuntra, saboh tugaih di Peureulak, saboh tugaih di Kuala Simpang. Ya. Jadi gobnyan berarti tinggai di Paya Brok beserta aneuk manyak lhèe. Aneuk manyak lhèe nyan. Oh, jadi kan yah geuh mantong manyak lhèe masa nyan, masa nyan aneuk manyak lhèe nyoe yah geuh mantong mak geuh hana lé. Jadi tinggai sajan yah geuh. Jadi masa nyan meunyoe meunurot cerita Pak Buyong nyan berarti gobnyan tinggai manyak lhèe di Paya Brok. Di saat geuteupeue Pak Uma geupinah keunoe u Peureulak, geutreun lah Pak Tukimin nyoe dari Paya Brok menuju keunoe u Peureulak, gak saweue aneuk agam geuh nyang tugaih teuntra. Teuntra inoe. Jadi di saat perjalanan geutapak keunoe u Peureulak, watèe saat geubalek lom keudéh u gampông Paya Brok, tiba-tiba adik aneuk nyan hana lé lhèe boh. Nyang meunan nyoe cerita berarti Pak Buyong. Berarti laén versi, laén versi. Laén versi. Jadi fakta nyang beutôi di geutanyoe nyan kureueng muphom. Jadi, berarti le nyang beula-beuli. Berarti menurut dengar berarti kan lhèe versi. Lhèe versi. Lhèe versi, ya. Berarti nyang phôn bunoe berarti arah Medan. Arah Medan diba keunoe. Ba keunoe. Terus keunoe berarti na miet klik lam moto. Lam moto. Tiba-tiba gisa ka hana lé. Jadi nyang keudua, dari idéh jak Kuta Raja. Kuta Raja. Kuta Raja. Kuta Raja. Poh lhèe wali. Poh, oh, nyan keuh lam geukirém lam moto nyan termasuk keluarga. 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 Wah, mungkin lah geutitip aneuk keudéh ba. Nyang keulhèe berarti, nyang keulhèe berarti, cerita, berarti daerah Paya Brok tinggai nyan. Paya Brok. Paya Brok berarti hana lé inan. Watèe saat yah geuh, ureueng nyan hana lé inan. Hana lé inan. Diculik, maka jih kan bak silsilah keluarga orang tak dikenal itu. Berarti nambah silsilah di keluarga nyang peugöt, nah. Yang tak dikenal nyan mesti ureueng nyang cok nyan. Ureueng nyang poh nama nyan. Nyang poh nama nyan. Berarti hana meusoe, hana jeulaih. Peu keuh wali, peu keuh wali, peu keuh panculik. Meunyoe wali, meunyoe menurut keluarga peugah, hana wali geuh nyan, karena kan Pak Tukimin nyoe, geuh nyan masa lam ke perang Jepang dari Jawa jiba keunoe, tugaih keunoe. Berarti kirim keunoe, kirim Aceh. Sampai geumeukawin lah dara Beuranda. Ya, ya. Meunan, nyoe kheun wali hana wali, dah kan? Meunyoe jipoh lam, meunyoe keterangan keluarga, i kamoe kan limong bersaudara geupeugah. Lima bersaudara. Nyoe jipoh uroe nyoe berarti adik kamoe lhèe kan mantong kamoe, kiban cara neucok harta. Ha. Nyan ditamong cit na deungon kan. Peugah. Kecuali memang jipoh peuricok perhiasan bak tuboh. Ha, mungkin saja. Perampokan. Ha, perampokan. Diculik berarti cok harta benda nyang na bak tuboh. Nyang bak tuboh. Tapi nyang jeulaih that, jih hana rata cerita. Berarti kon aneuk uleubala. Kon aneuk uleubala, aneuk ureueng biasa. Kon aneuk ureueng kaya. Kon aneuk ureueng kaya. Berarti aneuk bekas dari mantan tentera, veteran meunan. Ya, abah na deungoe peugah lah, aneuk uleubala. Kira menjadi kuramat lagi meunoe kan mungkin kuasa Allah kan. Karena aneuk hana berusaha jipoh di lanya bekas parang. Berarti bak takue cita baru. Berarti jih cahaya lhèe malam cahaya bercahaya. Berarti keunan ureueng nyoe geuingat muphom, buta, ka seutôt buta lah cahaya. Cahaya. Berarti ban lhèe pat nyan lah. Ban lhèe pat. Cahaya jih. Berarti geuteumé saboh, hu saboh, hu seutôt lom geuteumé saboh, hu saboh teuk. Hu saboh teuk. Meunan meunurot cerita ureueng awai. Cerita. Berarti ureueng nyoe sampai jinoe mantong na keturunan ureueng nyoe, no? Mantong. Mantong? Berarti nyang daerah Peureulak, rantau Peureulak? Peureulak dah hana, nyang na di Kuala Simpang. Kuala Simpang, Berandan, Medan. Medan, beutôi undangan watèe keunoe, watèe Medan, Berandan, Kuala Simpang. Berarti nyang takeularat silsilah geuh nyan keluarga ulama kan jih? Kan jih. Kan jih ureueng biasa, mungkin ke nyang ke kemuliaan bacut kuasa, kuasa Allah, ha? Kuasa Allah, ha? Kuasa Allah. Apa ureueng nyoe pih kira na nyang tajép ureueng nyang meuhajat. Berarti nyoe ramé ureueng nyang peuleueh kaui keunoe. Peuleueh hajat, hajat, memang ka puléh, ya. Berarti memang berkat kan, berkah dari nyan lah. Tajép mah. Ya, berarti nyoe jeuet lagèe masjid nyoe pih hasil-hasil sumbangan dari nyoe. Kebanyakan hasil nyoe. Kebanyakan dari nyoe. Dayah 14 di samping nyan, yang penting yang tengah bangun nyoe mudah. Dayah. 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 Berarti dayah ada. Untuk yayasan lah, Yayasan Kebun Lhèe langsung, yayasan. Berarti bergerak di dayah Salafi, ya? Bukan di sikula, apa ada dengan sikula, ya, kan? Dayah teuma mungkin teuka na terpadu. Jameun nyoe kan ka terpadu kan na sikula na, kan? Sikula. Peureulèe ijazah aneuk miet kan, ijak beuet kan. Peureulèe ijazah, ha? Rancangan lagèe meunan, teuma nyoe hana gurèe lom, mungkin lheueh dayah enteuk ka gurèe enteuk ya bu na. Hana cabang kan, cabang-cabang laén. Berarti langsung, ha? Langsung. Langsung dari sinoe. Oke, pembangunan bacut-bacut dengan anggaran-anggaran inoe untuk dana sedekah-sedekah nyoe. Ya, betul. Alhamdulillah, berarti ka jeulaih lah bacut silsilah jih, silsilah jih. Berarti ka muphom tanyoe, berarti le versi. Le versi. Sejarah jih. Meunyoe tatanyong bak ureueng sinoe, mungkin meunyoe bili awai memang total geupeugah wali nyang po. Tapi seulama trok Pak Umar dari Berandan, berarti keluarga manyak nyoe, abang aneuk lhèe nyoe, jadi geuralat bahasa nyan. Meunyoe beutôi memang ureueng droen teupeue wali nyang poh, soe toh saksi jih? Soe nyang na kalon? Ha, ternyata hana ureueng kalon di sinoe. Nyan pih lagèe dari cerita bunoe jih lom. Ureueng nyan pih mantong na, kan? Titik ka neupeugah, ketika soe tanggung jaweueb, kan? Maka jih kan ralat bahasa nyan. Bagi han jeuet, ha, itu tanggung jaweueb apabila tapeugah memang beutôi wali nyang poh, hana soe tanggung jaweueb, bang. Ya. Ha, maka jih kan tadi mantong plimplan, mam nyoe memang umum jih ureueng teupeue wali nyang poh demi harta, kan? Maka jih kan jinoe tadeungoe bak punyueng teuh dari masyarakat memang lagèe nyan, ya. Memang lagèe nyan peugah, bak wali, wali. Memang ada dengar keterangan nyoe kan. Sedangkan wali mantong wali bunoe. Ketika wali, nenek nyan meninggal, berarti wali nyang nyoe mantong. Pak Umar na jak keunoe, berarti baru al 10 thon almarhum. Ha, na jak keunoe. Berarti almarhum kan? Aneuk Pak Umar nyan na jak keunoe, Pak Buyong nan Pak Mambah Api na. Ya. Kan keu berarti memang geutakheun cok harta, berarti nyang keu harta nyang bak na harta mungkin na keu harta bak badan. Nah, harta bak badan mungkin kira perampokan, nah. Ya, perampokan. Gèt, gèt, gèt. Hai masa nyan thon 1946 dak na apa pun duna mah harta, dak na meuh tu duna yum meuh, ha? Ya, nyan pih watèe masa nyan hana that berlaku transaksi lagèe jinoe, kecuali barter. Tukar-tukar barang. Tukar barang. Ilong na péng, droeneuh na leumo. Tukar meunan ataupun ilong na leumo, ilong na breueh, tukar meunan-meunan, ya. Lah. Pak, pekan meunoe nyan? Honda listrik. Oh, Honda listrik. Honda listrik baru 2 thon. Inan bak puskesmas nyan, Ren. Balong keureuja batang rangka baja, bak tari bisoe. Waki, eh? Waki. Tanggal 11 bulan 12 2018, Ren. 2018 ban, nah. 2 thon, nah. Berarti jinoe aktivitas. Hana. Aktivitas. Ban mayang duduek inoe. Istirahat, eh. Pukul 12 lôn jak keunoe ti. Mayang duduek pukul 5 asar. Kan jam. Ya, terima kasih lah atas informasi jih, Pak. Sama-sama. Salah nama? Bukhari. Pak Bukhari. Bukhari, ya. Akan jelaskan hanya bacut cerita kisah tentang Kubu Aneuk Lhèe, asal usul jih. Artinya untuk taperjelas bak masyarakat bahwa le versi. Le versi. Le versi. Nampak jinoe tadeungoe kan keu wali nyang po, wali nyang po, tapi meunoe, takheun wali nyang po hana kheun, hana kheun, hana soe bukti. Sedangkan ureueng gampông nyoe mantong hana geukalon nyang hana geukalon. Geuteumé. Teumé di bang keu lagèe tanda bunoe. Pertanda na cahaya, gata cahaya, maka kami. Karena hana upa alamat masa nyan keu kubu laén. Ya. Thon 1963, roh troh keuluwarga dari Belanda. Ka seutôt. Ka seutôt keunoe. Thon 1961, geupeupasti 1963. Baru ka seutôt keunoe. Baru peupasti berarti nyoe nyang nyoe nyan, keuluwarga. Keuluwarga ureueng nyang meunoe. Berarti trép cit ni, enggak pasti nyan. Trép, karena awai kan ka seutôt-seutôt kan, keuneuk kheun ngon keuluwarga han kheun kan. Teuma nyan nan dan ureueng gampông nyoe watèe masa nyan geupeugah na tamong ureueng ka, kata istilah ureueng keusurupan. Ya. Jadi desa keusurupan ureueng gampông nyoe. Tamong nyan. Jadi kan tamong. Jadi gak sembo lah. Ha. Jadi dah gak sembo, geupeugah lah ureueng sakét nyan bèk na sembo lôn. Jadi soe kah lôn almarhum aneuk lhèe. Ya. Jadi geutanyong teuk nan di ureueng tuha inoe, berarti peugah nan droe Nurdin, Nurma, Usman, geutuléh lah di ureueng gampông, ha. Jadi di saat keuluwarga troh thon 1963 keunoe, jadi keuban pasti sang nyoe beutôi keuluwarga kubu, keuluwarga kamoe. Jadi nyoe beutôi soe nan watèe geupeugah nan di ureueng sesuai ngon ureueng nyang sakét keunoe. Ya. Jadi peupastilah ureueng nyan keuluwarga. Berarti dan ureueng laén hana nyang troh. Na troh ureueng Sigli jadi han ibi keuteurangan. Nah, watèe Teutanyong soe nan buka cit keuluwarga soe nan. Berarti ureueng Sigli ka peugah keuluwarga cit nyoe. Keuluwarga cit. Jadi watèe tanyong keuteurangan, hai keuteurangan. Keuteurangan. Memang hana musoh. Saboh rahmat dikira nyoe Paya Gajah. Saboh rahmat. Saboh rahmat untuk gampông Paya Gajah. Berarti nyoe di Paya Gajah, Kecamatan Peureulak Barat, Aceh Timur, Provinsi Aceh. Gèt Teungku Bukhari, terima kasih atas informasi. Sama-sama. Berarti kamoe tayangkan di YouTube. Oke, di ni. Jaroe lagèe nyoe pun tayangkan YouTube. Jaroe tan. Itu sejarah. Akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.